Loron di'ak ba maluk sira hotu ne'ebé mak agora daudaun asiste hela Tatoli Atuál. Ba maluk sira atu fó-hatene de'it katak Ministériu Finansas liuhusi Diretór Jerál Unidade Komunikasaun Relasaun Públika hala'o konferénsia imprensa hodi esklarese polémika pensaun mensál vitalísia iha proposta OJE 2026. Tuirmai akompaña deklarasaun ne'ebé sei fó sai husi Diretór Jerál, Señór Fernando Ribeiro. Komunikadu imprensa. Esklaresimentu husi Governu kona-ba Fundu Pensaun Vitalísia. 4 outubru 2025. Ministériu Finansas hakarak esklarese asuntu foin lalais ne'e kona-ba revogasaun ba pensaun vitalísia ne'ebé benefísiu sira husi eis-titulár no eis-membrus órgaun soberanu sira. Iha loron 29 de setembro 2025, Prezidente Repúblika promulga revogasaun formál ba Lei Pensaun Mensál Deputadu sira-nian no lei ne'ebé aprova estatutu titulár órgaun soberanu sira-nian. Ho revogasaun ne'e la iha ona baze legál atu halo pagamentu tuir diploma revogadu sira-ne'e. Ministériu Finansas garante ba populasaun katak osan sira-ne'e sei la uza ba objetivu sira ne'ebé prevee antes, hanesan determina husi lejizlasaun ne'ebé vigora. Governu só bele gasta rekursus públikus wainhira iha baze legál esplísita ne'ebé fó dalan. Iha kazu ida-ne'e, bazeia ba lei legál ne'ebá la eziste ona hafoin revogasaun husi lei respetiva sira. Revogasaun ne'e hafoin aprova, hafoin husi Governu finaliza tiha ona projetu Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026. Tanba ne'e maka projetu Orsamentu Jerál Estadu sei inklui nafatin hela liña ida ne'ebé dedika ba programa pensaun vitalísia. Maibé, tanba lei revoga tiha ona, agora ne'e kabe ba Parlamentu atu analiza no deside iha debate orsamentu atu oinsá atu realoka fila fali fundu ida-ne'e. Ministériu Finansas subliña katak Governu la iha intensaun atu mantein ka halo nafatin pagamentu tanba lei revoga tiha ona. Rumores kona-ba utilizasaun verba ida ne'ebé hodi uza nafatin ba objetivu pagamentu pensaun vitalísia ne'e la loos. Governu iha nafatin kompromisu atu jere nafatin finansas públika no responsabilidade, transparénsia no sempre tuir lei. Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook ANTIL no YouTube Tatoli IP.